welcome back to my channel. Depi boukou letan mo pa pe fer video, so I'm gonna present myself again. Mo apel Neha, mo res dan Angleter, me mo ne dan Itali, mo grow up dan Itali. Mo bann paran Morisien. E for the reason mo pe koz kreol avek zot, ki fer, wi, mo Morisien e mo bizin, non? E mo kone coronavirus inn rant dan Moris. Fer atansion, make sure to res lakaz, pa pran sa koumsa, pran sa serye, ki fer boukou dimoun pe mor akoz sa. So, res lakaz, silvouple. Remember to wash your hand. Si zot bizin sorti pou aste de trwa bann zafer pou manze, tou sa bann zafer la, pa res pre, silvouple. E, wi, ena boukou, boukou informasion pe share dan internet. So make sure to read everything properly e share all this information ki fer zot tou bizin kone. So I decide to finish every single of my video at 5 minutes and 15 seconds. Yep. Ki fer so pou dimann mwa, zis ki fer mo ne le 15 Me, e si mo pou fer, like, 15 minutes and 5 seconds, li pou tro long pou mwa. So I decided to do 5 minutes and 50 seconds. Ki fer mo anvi, like, fer tou mo bann video dan sa duration la, ki fer, I don't know, I think it's a good idea. Apre, boukou dimoun fer sa. One of my favorite YouTuber fer sa. So I think I'm gonna do that as well. Mo pa kone si zot konn David Dobra. Mo pa kone mem si dir sa koumsa, me so surname enn tipe difisil pou dir, me wi, limem. So I'm gonna take inspiration from him and do the same thing. E wi, comment down below ki zot pe fer, kouma zot pou pas sa letan la dan lakaz. Wi, mo pou try to make this video enn tipe pli funny and crazy. Ah! Mo ena kot dantis, pe trouve? Mo pa kone si pe trouve, me mo ena kot dantis. Mo ena netway mo ledan. Mo ledan. Mo ena netway mo ledan. Zot netway zot ledan. Rapel fer, tou le 6 mwa bizin fer. Anyway, mo ti anvi dir zot enn zafer. Taler mo pou fer pizza. Ki fer? Ki fer mo anvi manz pizza. Pa kone si pizza la pou bon, me si li pa pou bon, lese mo pou manz limem. Mo pou manz mem pizza la, ki fer pa bizin zet nanye. Mo mama, mo papa inn dir pa bizin zet nanye dan lavi. Zame. So, zame zot bizin zet bann zafer. Manz tou. Manz tou. E lav zot ledan. Ti pe fer sa. Neha? Neha. Neha, compete, sega. Enn, de, trwa. Sante? Good. Roule matin, kat, sink, sis, set, wit, nef. Kisannla sa? Oh, mo frer sa. Ki zot bizin fer? Zot bizin res lakaz, pa sorti ditou. Wi. Pa kone, pena rol dan lakaz, selman bizin res lakaz, non? Wi. Ki zot kapav fer dan lakaz pou gagn rol? Zot kapav get televizion, get fim lor Netflix, pa kone. Zot kapav lager. Wi, zot kapav lager avek so ser ou so brother. Zot kapav